Bismillahirrahmanirrahim. Babut tarhib min ta'allumil ilmi li ghairi wajhillahi ta'ala wa min katmil ilmi wa min ayya'lama wa la ya'mal. Bab medheaken min ta'allumil ilmi saking golek ilmu li ghairillah krana sakliyane redhane Allah Subhanahu wa taala, wa min katmil ilmi lan saking ngumpetaken ilmu, wa min ayya'lam wa la ya'mal lan saking wong ngerti tapi gak gelem ngamalaken. Hadis-hadis ancaman niku enten sing nyiapaken kitab sedasa iji. Nek kirang nggih mangke dipadosaken malih, ibu-ibu niku ditawani sing dereng gak ada. Nek sing pun gak ada ketinggalan teng griya mboten usah, sing teng griya niku mawon dipundhut. Nggih. Sing dereng gak ada dipundhut niku nggih. Mboten dugi piyambak nggih. Niku nggih tumbas. Enten sing njaluk urip padahal. Damel napa kitab anyar, sing penting niku ilmune sing anyar nggih. Ibu-ibu enten sing betahaken kitab lah. Mboten. Sampun cekap. Alhamdulillahi rabbil alamin. Okay. At-tarhib min ta'allumil ilmi li ghairillah wa min katmil ilmi wa min ayya'lam wa la ya'mal. Hadis-hadis ancaman tentang mencari ilmu bukan karena Allah, satu. Yang kedua, ancaman mencari ilmu tapi disembunyikan, bukan untuk disiarkan. Ancaman dari menyembunyikan ilmu. Yang ketiga, ancaman orang mencari ilmu tapi tidak diamalkan. Jadi tiga, ya. Ancaman yang diancam oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari mencari ilmu tidak karena Allah, dari mengumpetaken ilmu, menyembunyikan ilmu. Salah gak ngaji. Misalnya gak usah dikandani, boten langsung. Yang ketiga adalah mencari ilmu tapi tidak diamalkan. Ketiga-tiganya diancam oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tercela dalam agama. Nek wingi hadis-hadis yang lalu menerangkan tentang betapa mulianya ilmu, betapa mulianya para pencari ilmu, dan betapa bahwa kehidupan ini tanpa makna dan hampa serta sia-sia kalau tidak bermuatan ilmu. Ad-dunya mal'unatun wal mal'unun fiha. Dunia dan seisinya ini mempunyai nilai laknat, mempunyai nilai penggoda, mempunyai nilai kutukan dari Allah Subhanahu wa taala, kecuali yang mengandung unsur-unsur satu zikir kepada Allah serta berkaitan dengan ilmu, penyiapan sarana ilmu dan lain sebagainya. Dan itu yang lalu. Sedangkan sekarang adalah tentang betapa tercelanya orang mencari ilmu tapi tidak untuk Allah. Mencari ilmu tapi disembunyikan, atau punya ilmu lalu disembunyikan. Demikian juga punya ilmu tadi tidak diamalkan. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullahi ta'ala la yata'allamuhu illa liyusaba bihi 'aradan minad dunya lam yajid 'arfal jannati yaumal qiyamah yakni rihaha. Man ta'allama ilman, barang siapa mempelajari ilmu. Ilmu apa? Mimma yubtagha bihi wajhullahi ta'ala. Ilmu yang seyogianya bisa untuk bertaqarrub ilallah, untuk mencari ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, belajar ilmu, nak majelis-majelis ilmu, ya. Mondokno anak, ya, hadir majelis ilmu, tapi la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan minad dunya lam yajid 'arfal jannati yaumal qiyamah. La yata'allamuhu, di mana dia tidak mempelajarinya, illa liyusiba bihi 'aradan, tetapi hanya untuk agar memperoleh bagian-bagian dunia. La illa liyusiba, kecuali nanging tujuan supaya merkoleh sapa wong bihi kelawan ngaji 'aradan ing harta minat dunya saking dunya, di mana ia tidak melakukan perbuatan itu kecuali agar mendapat nilai-nilai duniawi. Kata Rasulullah, lam yajid arfal jannati yaumal qiyamah, maka ia tidak akan menemukan ambune swarga suk dina kiamat, yakni ngarepaken sapa Rasulullah rihaha ing ambune swarga. Padahal ambune swarga niku ketika orang itu berada di Shiratal Mustaqim yang sudah beruntung, ya, itu bisa dicapai dari perjalanan 70 tahun. Itu sudah ngambu ambune swarga. Dalam hadis lintu diterangkan ya kama qala sallallahu alaihi wasallam, ya, bahwa baunya swarga itu telah tercium dari perjalanan jarak 70 tahun. Nah, orang yang mencari ilmu, di mana ilmu itu seyogianya bisa dilakukan untuk bertaqarrub ilallah, namun ia justru mencarinya untuk tujuan-tujuan duniawi, untuk popularitas. Ini sebenarnya mestinya atau interpretasinya ini bukan hanya belajar ilmu, mengajarkan ilmu juga, ya, apa malih wong ngerti, ya, berarti tatrapane lebih besar karena dia ngerti. Berarti tuntutan-tuntutan agar mensucikan diri itu lebih tinggi. Wong ngaji, ngajak wong amal soleh, mulang wong amal soleh, nggih mestine nata awake harus lebih rapi. Mergo napa? Nggih mergo wedi engko ya ngaji-ngaji tapi gak ono labete, gak ono asare, tidak ada pengaruhnya untuk dandani ati, untuk nepakaken lakon. Naudzubillahi min dzalik. Artinya apa? Baik yang mengaji maupun yang mengajarkan pengajian hendaknya menjaga keikhlasannya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, orang yang mengajar atau belajar lalu tergoda dengan tujuan-tujuan duniawi. Ngene zaman biyen, nggih, zaman keemasan umat Islam terutama di dalam khilafah Abbasiyah, nggih. Wah niki nggih pancen dibayar, wong ngaji ya dibayar, wong sekolah dibayar, wong mulang dibayar, wong
ngarang kitab dibayar, sing purun dibayar, saking larange tasawuf sampai ono sing nulis kitab tapi diem-diem, takut dibayar. Atau tidak hanya bersifat materi, tapi duniawi yang lain. Ya, duniawi, misalnya untuk mendapatkan pengaruh, untuk supaya dihormati, untuk supaya dicium tangannya, untuk ngaji, niku sing mulang, sing ngaji, cek supaya apa, nggih wis pokoke apa jenenge iso basa apa kono ngaji sing. Walhasil hal-hal yang bersifat duniawi. Maka ia diancam oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak akan mendapatkan baunya surga. Apa maneh nek oleh golek ilmu hanya sekedar untuk menang debat, hanya sekedar untuk apa? Ungkul-ungkulan ilmu. Ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ta'allamal ilma, man utawi sapane wong iku ta'allama bibinau sapa man al ilma ilmu, tujuane liyubahia. Liyubahia krana ungkul-ungkulan." Nggih napa niki? Krana napa niki? Gak ketok nih kula ketok. Kelawan ungkul-ungkulan nggih. Nggih. Liyubahia tujuane liyubahia supaya gawe ungkul-ungkulan bihi kalawan ilmu al ulama ing ulama. Sing ulama supaya ungkul-ungkulan. Tak ngaji nang Banten. Jae oleh ilmu sing ngungkuli liyane. Wa yumariya bihi sufaha. Mondok nang Madinah, nang Mekah, mulai jadi paling top. Wa yumariya lan supaya madoni berdebat, wa yumariya lan supaya iso ngalahne bihi kelawan ilmu as-sufaha ing pira-pira wong bodho. Wa yasrif lan supaya ngengokaken sapa wong bihi kelawan ilmu wujuhan nas ing pira-pira ngadepe menungso, ya wajahe menungso. Barang siapa mencari ilmu untuk supaya berpacu bersaing dengan sesama para ulama maupun supaya untuk berdebat, ya padu nggih iso ngalahne wong sing gak ngerti ben manut. Wa yasrif biha wujuhan nas, dan supaya menjadi pusat perhatian, golek ilmu supaya menjadi pusat perhatian. Ini penggodone ati niki. Masyaallah nggih, muga-muga kita sedaya diselametake dening Allah Subhanahu wa taala. Tanpa kecuali niki sinten mawon. Semakin banyak kesempatan, ya, semakin banyak terbuka peluang untuk riya, ya, untuk cari perhatian. Wa yasrif bihi wujuhan nas, dan untuk memusatkan pandangan para manusia kepada dia, ben viral. Direkam ini nggih, anu nggih penggoda nggih. Ya nggih apik, mengko apik apa? Mestine hanya sampai kepada 20 orang, 40 orang, 50 orang, tapi karena direkam, disebarkan di YouTube, ya, disebarkan di YouTube, di Twitter, di Facebook, lalu menjadi viral, sae lebih bermanfaat. Tapi nggih efeknya nggih enten napa? Kok viral? Tinggal meletakkan hatinya niki terpengaruh napa mboten. Nggih. Nek mboten teng maru alhamdulillah berarti dijaga ditulungi ambek Gusti Allah, ditulungi ali Rasulullah, mergo akeh selawate, mergo akeh zikire. Nggih, akhire ditulungi ambek Gusti Allah.
akeh selawate ditulungi ambek Kanjeng Rasulullah, dieling terus ambek Kanjeng Rasulullah, pengaruh selawate akhirnya dijaga atine ambek Gusti Allah, terjaga sehingga enggak terpengaruh. Adkhalahu Allahu jahannam, maka Allah akan memasukkan orang tersebut ke neraka. Orang yang mencari ilmu untuk berbangga-bangga, enggak bersaing dengan sesama ulama. Demikian pula untuk mengalahkan para orang-orang yang tidak ngerti, para orang bodoh. Enggak. Ben gampang tuturane. Wa yasrib bihi wujuhan nas, dan untuk memusatkan pusat perhatian manusia kepadanya, adkhalahu Allahu jahannam, maka orang yang mencari ilmu untuk tujuan seperti itu Allah akan memasukkannya ke neraka. Naudzubillahi min dzalik. Makane niat sing api, perkara mari niat sing api, ati ditata ambek Gusti Allah. Enggak ada efek nopo mergo ngaji dikenal. Ya wis gak apa-apa jarno ae wong mungkin. Nah, muga-muga dijaga ambek Gusti Allah. Ya. Ini tujuan-tujuan yang bersifat fisik, material, kebendaan, keduniawian. Semua itu harus kita jaga supaya ilmu kita bermanfaat. Nah, makanya terus para apa jenenge hadis-hadis yang kita kaji niki, ya ilmu yang bermanfaat itu ya ilmu yang bisa kita amalkan jauh lebih penting daripada ilmu itu sendiri. Dengan kata lain, lebih baik ditakdirkan ambek Gusti Allah gak nambah ilmune daripada nambah ilmune tapi gak nambah manfaate. Wa qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yaumal qiyamati bil jamin minan nar. Man utawi sapane wong iku suila, nggih. Hadise niki masyaallah. Sing hadis pertama niku riwayat Imam Abu Dawud, riwayat Imam Ibnu Majah niku sing sampai gak ngambu ambune swarga niku wae. Hadis kedua, hadis di mana orang yang mencari ilmu tapi tujuannya salah niat, yaitu untuk berbangga-bangga kepada ulama. Aku yang ngerti niku, enggak usah dikandani. Atau untuk memusatkan pandangan manusia kepadanya, niku hadis riwayat Al-Imam Ibnu Majah, Al-Imam Al-Munziri wonten induk kitab Targhib wa Tarhib. Hadis yang ketiga, man su'ila ilmin fakatamahu uljima yaumal qiyamah bilijamin min nar. Niki riwayat Imam Abu Dawud wa Tirmidzi, ya. Teng Sunan Abu Dawud, Sunan Tirmidzi, juga di dalam kitab At-Targhib wa Tarhib di induknya. Napa hadise? Man utawi sapane wong iku suila den takoni sapa man an ilmin, tentang suatu ilmu, fakatamahu mongko nuli ngumpetaken sapa man hu ing ilmu, uljima mongko bakal dikekang. Nggih, dikekang apa? Dikendaleni, nggih kendaleni. Dicongar cangkeme niku, dicongar lek cara wong Madura congar. Congar. Napa cara Jawane? Bili jamin, dengan kekangan, dengan kendali, minarin dari api neraka jahanam. Barang siapa yang ditanya tentang suatu ilmu, lalu kemudian ia sembunyikan karena satu dan lain hal, ya mungkin karena bersaing, mungkin karena nopo. Ya apa ini? Bagian harus gak ngerti ya. Padahal ngerti.
orang yang seperti itu berpotensi napa jenenge bakal napa jenenge dikekang, dicongar cangkeme, diwewesi cangkeme tuk tak dingin kiamat teng akhirat dengan ya kaya jaran ngoten dikendhaleni dikewesi cangkeme nek wayahe mlaku kendo nek wayahe mandeg tarik mergo lara leren apa jenenge jarane ini dosanya orang yang menyembunyikan ilmu makanya wong menyebarkan ilmu agama ngeten iki nggih pancen lebih besar. Jikalau hal yang berkaitan dengan agama resiko dan tanggung jawabnya lebih besar daripada yang bersifat duniawi. Jadi apapun harus diterangkan. Mboten apa jenenge mboten angsal. Duwe ilmu 10 sing diajarno mek 7 utawa mek 9. Sing siji tak simpen sik kok ngenteni anu disikan mati napa. Ilmu silat mboten napa-napa. Sampeyan duwe ilmu silat, duwe ilmu sihir, duwe ilmu ketabiban, duwe ilmu suwuk. Nggih. Iki gak tak ajarno nggare santriku kurang ajar nang aku. Moga nek tak ajarno. Dadi pendekar santri duwe jurus 15 diajarno kabeh. Bareng gurune wis tuwa, diajar ambek santrine pendekare umpamane nggih. Mergo diajarno kabeh. Wedi ngono diajarno 13. Mboten napa-napa. Ilmu donya. Lah nek ilmu agama mboten angsal karo. Apa yang kita punya semuanya itu wajib disampaikan. Ojo kuatir kekurangan bahan. Ngajar ngaji bisa kekurangan wedi kekurangan bahan. Wong takon jawabane meneh padahal enten waktune enten kesempatane mboten angsal kecuali kalau memang waktunya habis dan sebagainya ditunda. Walhasil secara prinsip semua apa yang ada dalam ilmu seorang itu tidak boleh disembunyikan atau ditunda, mboten angsal. Kenapa? Karena menunda itu sebagian daripada menyembunyikan. Nggih. Wa qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, niku wau hadis riwayat Al-Imam Abu Dawud wa Tirmidzi. Nggih, uji Al-Imam Al-Munziri dalam induknya kitab Targhib wa Tarhib. Wa qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Az-zabaniyatu utawi para malaikat neraka itu asra'u luwe cepet ila fasaqatil qurra maring pira-pira wong fasike ahli Quran minhum tinimbang fasaqatul qurra ila ibadatil authan maring tinimbang pira-pira penyembah berhala. Fayaqulun mongko padha ngucap sapa fasaqatul qurra. Kalau baleni nggih azabaniyatu utawi malaikat neraka. Iku asra'u luwe cepet menuju ila fasaqatil qurra maring pira-pira wong fasike ahlu Quran. Nggih ahlul Quran iku zaman Kanjeng Nabi. Nggih nek sakniki nggih sedaya semua napa? Semua ulama, ulama ahli fikih, ulama ahli hadis, ulama ahli tafsir, ulama ahli usul fikih. Niku qurra sedaya karena semua itu merupakan hasil penggalian istimbatul ahkam daripada Al-Qur'anul Karim. Istilah sahabat Kanjeng Nabi, sahabat Kanjeng Nabi qurra sedaya qurra. Artinya ahlul Quran. Bahkan hampir seluruh sahabat Kanjeng Nabi niku hafal Quran. Karena memang penyampaiannya secara bertahap. Makanya buat enten
zamane Kanjeng Nabi sing iki ahli hadis, sing iki ahli mboten enten. Memang ada maziyah nggih istilahé ngoten napa keistimewaan nggih, keistimewaan. Enten sing istimewa paling ngerti soal unsur-unsur kemunafikan dalam diri seseorang. Ngoten. Enten. Tapi nek soal ilmu mboten sami mawon. Limpat memang beda. Imam Ali paling limpat, Imam Ibnu Abbas nggih limpat mergo dinukaken Kanjeng Nabi. Tapi kalau disiplin ilmu sedaya sahabat Kanjeng Nabi niku disebut qurra. Qurra niku ahlul Quran. Nek sakniki qurra niku qori sing ngaji nganggo lagu niku qori. Jamae qurra. Nek sing ahli fikih disebut iku kiai ahli fikih. Biasae nggih pancen sudah napa jenenge terkodifikasi sedemikian rupa ilmu-ilmu Islam yang luas ini ke dalam disiplin ilmu masing-masing sehingga ya yang mendalami ilmu fikih dia hanya punya kesempatan untuk mendalami dan mengupas hadis-hadis Rasulullah yang berkaitan dengan hukum. Demikian juga tafsir. Tafsir niku nggih sudah dikodifikasi sedemikian rupa yang berkaitan dengan hukum namanya tafsir ahkam. Tafsir soal-soal hukum. Tafsir soal-soal napa jenenge ayat-ayat kauniyah tentang aksioma, tentang napa jenenge planetarium, planet planet dunia niki. Enten ayatip ya Mbak dan lain sebagainya. Demikian juga sing tasawuf, tinjauan tasawuf niku tentang ayat tasawuf yang berkaitan dengan akhlak dikumpulkan sedemikian rupa. Mbon. Terus Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam az-zabaniyatu utawi malaikat neraka iku asraul luwih cepet ila fasaqatil qurra maring olone para ulama minhum tinimbang ulama minhum maring ulama ila abadatil awthan daripada ya para penyembah berhala. Fayaquluna mongko padha ngucap sapa ulama fasaqatul qurra niku yubda'u ana ta den mulai bina kelawan kita qabla abadatil awthan sadurunge para penyembah berhala. Mereka lalu bertanya apakah dimulai dari kita ini para napa pecundang-pecundang ilmu, para fusaka, wong fasik-fasike ulama qabla abadatil awthan sadurunge para penyembah berhala. Nah, sadurunge biksu, sadurunge pendeta, sadurunge kok malah ulama elek sing didhisikno. Fa yuqalu lahum dijawab kali para malaikat. Laisa man ya'lam kaman la ya'lam. Laisa ora ana sapa man wong ya'lam sing ngerti sapa man iku kaman kaya wong la ya'lam sing gak ngerti. Iya cari malaikat memang sampean lak ngerti lak ulama kerjaane malah ngertekno nang wong tapi kok malah gak nglakoni. Wong ngerti, wong ngajar, wong mulang mesti beda karo sing gak ngerti karo sing gak mulang. Berarti dosane luwih gedhe sing ngerti daripada sing gak ngerti. Makane didhisikno. Niki hadise napa betapa besarnya dosanya orang yang fasik tapi ngerti dibanding dengan orang jahat tapi ndak ngerti. Nek teng mriki bahasae ngeten. Bahasae para malaikat itu lebih cepat menyiksanya kepada para fasik-fasiknya ulama dibanding dengan para penyembah berhala.
Lalu mereka bertanya, apakah dimulai dari kita sebelum para penyembah berhala wahai malaikat? Fa yuqalu lahum laisa man ya'lam kaman la ya'lam. Dijawablah mereka, ya, tentu tidak sama orang yang alim, orang yang ngerti dengan orang yang tidak alim dan tidak ngerti. Ini bahasa hadis. Nek bahasa wong fikih, ulama fikih. Niku misale Imam Ibnu Ruslan wonten kitab Zubat niku wa kullu ma wa fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Niki di antara fuqaha. Para fuqaha niku nggih punya pandangan seperti itu juga. Karena mereka hanya mengupas atau menggali dari hadis. Bentuknya nadhaman, tapi asline ngoten niku kandungane hadis digubah menjadi syair. Fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wazan. Ulama yang tidak mengamalkan ilmunya, maka ia akan tersiksa di akhirat sebelum para penyembah berhala. Nah, niku nek sair. Nek cara si guru kula, niku nggih jelas dosane gede. Tapi ada sisi pandangan. Pandangan napa? Mosok iya? Nggih. Cara si guru kula nalika kula mondok teng Malang niku ya didahulukan para ulama yang fasik-fasik sebelum para penyembah berhala. Kenapa? Ya karena mereka setelah bersih masuk surga. Justru itu mempercepat, memperingat. Ngoten enten sudut pandangan yang seperti itu. Tapi enggak, tetap itu merupakan apa? Gambaran betapa beratnya resiko dan tanggung jawab orang yang berilmu. Terus si guru kula ya mereka disiksa lebih dulu karena nanti kalau sudah selesai beratnya dosa yang ditanggung sudah selesai, mereka dimasukkan surga. Makanya cepat-cepat sebelum para penyembah berhala disiksa, mereka disiksa dulu. Enten pandangan seperti itu. Wa qala landawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mathalul ladzi yu'allimun nasal khair wa yansa nafsahu kamathalis sirat yudhi'u lin-nas wa yahriqu nafsahu. Wa hadise riwayat Al-Imam At-Tabarani dalam kitab Sunan At-Tabarani. Ugi di dalam kitab induknya Targhib wa Tarhib. Wa qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mathalul ladzi yu'allimun nas al khair wa yansa nafsahu kamathalis siraj yudhi'u lin-nas wa yahriqu nafsahu. Mathalul ladzi utawi perumpamaane wong yu'allimu kang ngajaraken sapa wong annasa ing menungso ngajari al khaira ing kebagusan wa yen salang nglalekaken sapa man nafsahu ing awak dhewe neman iku kamathalis sirat kaya lampu yudhi'u kang rangi apa lampu linnasi maring menungso wa yahriku tapi ngobong apa sirat nafsahu ing awak dhewene siraj. Seperti lampu atau tepatnya nggih lilin lampu sing jenis membakar sing sifat entek nggih ya. Lampu nek kaya napa jenenge listrik nggih mboten membakar dirinya, cuma membagi daya lah nggih. Niki seperti lilin, seperti napa jenenge obong-obong nggih mencari penerangan di tengah hutan. Iku kan nggih penerang. Seperti penerang
sejenis lilin dan lain-lain, yang dimana ia menerangi orang lain tapi membakar dirinya. Itu perumpamaan orang yang mengajarkan manusia namun melupakan dirinya. Nek ngoten ya napa? Sing enak lah. Gak usah mulang ae. Nggih boten. Mergo mulang niki menjalankan misi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah nek ngaji nggih ngoten nampani warisane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulang nggih ngoten afdhalus shadaqah napa? Afdhalus shadaqah al-ilm. Sautama-utamane sedekah niku nggih mulang mergo sedekahe dalam bentuk ilmu. Nek duwe ilmu, nek sugih ya kudu sedekah ya kudu nganggo duwe disimpen ilmu sing ngaji sing disebarne. Nggih. Tetap lebih utama ngajar. Nggih. Misale dereng saged nglakoni nggih dicicil. Ya, dicicil. Ya napa? Nggih supaya napa? Ndang-ndang iso ndandani awak. Bahkan kadang-kadang niat ngajar niku nggih niat sinau, niat nuturi wong, niat dandani awak. Mboten terus mergo ana hadis ngeten lajeng gak wani lapo-lapo nek gurung dandani awak. Gak wani mulang nek gurung. Lho ngeten iki jenengan nggih enggak ada kewajiban nggih menyampaikan apa yang telah diterima kepada orang lain. Nek terus Kanjeng Nabi menyampaikan apa yang disampaikan oleh Rasulullah, mbok sak pira isone iku paling utama. Mempunyai keutamaan tersendiri. Hadisnya liyuballighash syahidu minkum al-ghaibah farubba muballighin au'a min sami'in. Rasul Kanjeng Nabi liyuballighash syahidu minkum al-ghaibah farubba muballighin au'a min sami'in. Hendaklah orang yang hadir di majelisku ini, kata Rasulullah, ini menyampaikan kepada mereka yang tidak datang, mereka yang absen. Kenapa? Karena berapa banyak orang yang menjadi pihak kedua yang menerima penyampaian itu lebih apa? Lebih tajam pendengarannya, lebih hidup hatinya, lebih cepat pahami dibanding dengan penerima pertama. Nggih saged. Kula niki nrimo ilmu pun suwe, ngaji nggih pun suwe. Bareng kula sampaiaken teng Masjid Jami, misale nggih. Malah jenengan luwih akeh ilinge. Malah begitu saya menyampaikan hadis, misale nggih, ana sing nangis, ana sing napa. Nah, itu berarti yang mendengarkan lebih tajam hatinya daripada kula. Jenengan nggih ngoten. Misale apa yang didengar sekarang lalu disampaikan kepada anaknya, kepada istrinya, entah apa ilmu itu, entah jenis amal soleh yang disampaikan. Tiba luwe banter ngamalnoe. Padha-padha sugih dikai hadis tentang sedekah. Tibake dheke sedekah luwih gedhe tinimbang sing pendengar pertama. Nggih saged. Makanya Kanjeng Nabi dawuh, farubba muballighin au'a min sami'in. Berapa banyak orang yang menerima penyampaian itu lebih tajam pendengarannya, lebih hidup hatinya dibanding dengan penerima pertama. Makanya pun pokoknya yang penting positive thinking. Nek carane arek nom, pancane arek sekolah positive thinking. Napa? Memperbanyak baik sangka, mempertebal harapan, memperindah cara pandang kita. Wis gak apa-apa, durung iso ngamalno.
tak sampeno. Nah, misale nggih. Tapi mboten niat, mboten ngamalaken, mboten wis piye-piye tak nekat tak sampeno. Nggih. Wis masih isun durung istiqomah maca selawat, tetep iki hadis soal selawat tak sampeno nang supaya tibake sing disampaikne niki maca selawat luwih akeh. Nggih. Kula niki Nun saya nggih cerita. Bae ana sing melok nggih monggo. Misal ndamel napa jenenge? Nggih tahadusan bin nikmah nggih ya. Ndamel napa grup niku lho selawat niku. Selawat sing kula terima mumpun lebih dari 20 tahun yang lalu. Nalika kula mondok lebih malah nggih. Malah lebih. Kula mondok nang Lirboyo niku tahun 77 82 medal. Berarti pun pinten tahun. Nggih. Niku pun nerima ijazah niku. Nek Mbah Yai Makhrus niku maca sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad pendina ping 1000. Nek dina Jumat Mbah Yai Makhrus niku enjing niku pun budal nang masjid. Mergo napa? Merintah santri nek Jumat macane 10.000. 10.000 niku nggih nek lungguh 1 jam setengah pun. Nggih, 1 jam setengah kita. Nah. Lah niku ngoten niku lho, sudah sekian puluh tahun. Mboten saged istiqomah, mboten saged. Mboten saged istiqomah, terutama sing 10.000. Bareng kula gawe jamiah, jamaah, nek malam Jumat, nek aja-aja 10.000 nek Jumat. Akhirnya nggih saged. Saged. Malahan sing kula jak niku lho sing kula jak. Enten sing ben dinten niku 10.000 enten. Enten. Kula alhamdulillah. Manten jenengan jak niku tiap hari saged 10.000. Nek Kamis, nek Jumat kali 10.000 enten. Malah sik niku. Nggih. Sik kapan niku? Enten. Alhamdulillah nggih kirangan sampai saat niki lho. Tiap hari saya bisa 25.000. Enten. Nyoto niku. Nggih mboten mungkin niate riya wong napa jenenge? Wong pancen tahadusan bin nikmah mergo tak ajak-ajak. Lah masih anune niku nggih ngoten. Napa jenenge oleh cerita labete niku. Itu artinya napa sing diajak niku kan luwih banter tinimbang sing ngajak. Ternyata ngoten. Jadi monggo kita perbaiki cara pandang kita, husnudzon kita tingkatkan, nggih. Harapan kita pertebal, nggih. Nah, semua napa jenenge harapan kita perindah bahwa orang yang kita ajak niku seringkali lebih baik dari kita hasilnya nih. Lha kula ngajak ngoten niku lho. Ngoten sing dugi alhamdulillah Ustaz. Kula ngamalaken niki lho. Anak kula. Anak saya, Mbak. Ini wong Sulawesi. Anak saya itu kuliah di kedokteran, dibayari dosennya. Bayari dosen. Saya yakin ini dari sholawat yang saya baca. Ngoten, waktu niku kira setelah saya ajak ketepaan bapak ini pas jatuh, pas bangkrut. Mau saya berhentikan. Ternyata dibayari dosennya. Saya yakin ini saya setelah diajak. Ya. Loh, ngoten niku lho. Iku kan berarti mungkin dia lebih khusyuk daripada sing ngajak. Nggih. Nah, monggo nek badhe ngamalaken nggih kula nampi ijazah saking guru kula Pondok Darul Hadis Malang, ugi saking Lirboyo Mbah Yai Makhrus Pondok Lirboyo sing enteng mawon sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sedina ping 1000. Dina ping 1000 niku wis sekitar 10 menit, 12 menit. Tergantung macane. Nek bareng-bareng sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad niku nggih 13 menit, 15 menit. Nek piyambakan 10 menit. Nek 10.000 nggih pokoke sekitar niku 1 jam setengah lebih.
malah nek terus Habib-habib sing ngamalaken malah mboten sampai. Pun pokoke diamalaken mawon. Ping dina ping 1000, nek Jumat 10.000. Nggih, pun mugi-mugi ikhtiar kita diterima dening Allah Subhanahu wa taala. Ikhtiar kita, usaha kita, usaha dandani. Nggih, niat-niat luhur kita diterima dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo ngata-ngatai maca selawat. Maca selawat niki sami kalih napa? Kalih nyopo Kanjeng Nabi. Maca selawat niki sami kali maca Kanjeng Nabi walaupun sihotnya mboten alaika. Nek tang tahiyat kan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Pun jelas nyopo, jelas dijawab kali Kanjeng Nabi, jelas pun. Mboten usah ragu, pasti dijawab. Mergo niku napa ajarane Gusti Allah nalika Kanjeng Nabi Mi'raj. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nggih, Gusti Allah mewajibkan kita membaca itu di dalam tahiyat, di dalam tasyahud. Mergo Gusti Allah sing merintahkan Kanjeng Nabi sing ngajaraken, mesti Kanjeng Nabi jawab. Mek mergo ati kita niki sik kekatan urusan dunyane nggih, mboten mireng, mboten mireng. Rohani kita dijawab. Satu. Yang kedua, Kanjeng Nabi nggih dawuh. Nggih. Napa? Tidak satu pun di antara kamu sekalian la yusalli ahadun minkum ma min ahadin minkum yusalli alayya salatan illa raddallahu alayya ruhi wa arudda alaihi salam au kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tidak ada satupun di antara kamu yang memanjatkan salawat kepadaku kecuali Allah mengembalikan rohku ke jasadku dan aku menjawab salawatnya. Lah niki berarti nggih sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Nggih nyopo Kanjeng Nabi dijawab dening Kanjeng Nabi. Taqabbalallahu minna wa minkum shalihal a'mal bisiri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa walidayya wa lil mu'minin. Amin. Monggo sareng-sareng. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Rabbana atarafna bi annana qatarafna wa annana asrafna ala alladhi ashrafna fatub alaina tawbatan li kulli hawba wastur lana al-awrati wa aminir rawati wa ufir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wa sairil khillani wa kulli dhi mahabbah أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سهول صلى وسلم ربي عليه أدى الحب وآله وصحبه عدد قصد صحبه والحمد للإله بالبدء والتلاهي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.